Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын цы фарстытыл ма ӕрдзырдтой Дзауы районы администрацийы хыгъдон ӕмбырды. Равдыста хъӕбатырдзинады милицийы кусӕг зынджы уацарӕй фервӕзын кодта цалдӕр адӕймаджы. Сӕ сахъатдзинад сын сбӕлвырд кӕнын Паддзахадон Думӕ сратификаци кодта Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бадзырд. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрадӕй нӕм куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй абон изӕры аст сахатӕй фӕстӕмӕ фӕндаг у гом ӕмӕ йыл цӕуыны бар ис автотранспорты ӕппӕт хуызтӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы сын бантыст саразын? Цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕнын, нуазыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын, стӕй фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕр социалон фарстытӕ. Ӕппӕт уыдоныл ӕрдзырдта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг йӕ хыгъдон доклады. Банысан ӕрцыдысты, дарддӕр цы фарстытӕ хъуамӕ ӕрцӕуой реализацигонд, уыдон дӕр. Хыгъдон ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цы финансон фӕрӕзтӕ сӕм ис, уыдонӕй рационалонӕй пайда кӕнын ӕмӕ хицауады ӕндӕр органтимӕ ӕнгом ӕмгуыстгӕнгӕ Дзауы районы скъуыддзаг ӕрцыд бирӕ проблемӕтӕ. Районы администрацийӕн ацӕугӕ азы цы хцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдонӕн хардз ӕрцыд сӕ 96%. В том числе текущий ремонт и содержание дорог было освоено 13 миллионов 668 рублей, жилищное хозяйство миллион 20 рублей, коммунальное хозяйство 3 миллиона 900 рублей, уборка территории 17 миллионов 660 тысяч рублей. Ивгъуыд азы районы администрацимӕ алыхуызон фарстыты фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттой 382 адӕймаджы. Районы цӕрджытӕ ныры рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ сты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕнын. Нами в этом году было устроено на работу 9 человек, то есть были это не новые штаты, это были совместители и все такое. Высокий уровень безработицы среди молодежи способствует тому, что в селах у нас уже работы нету, и представители молодежи выезжают из сел. Фӕстаг ӕртын азы фыццаг хатт фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ныпырх сты, ахӕм бинонтӕн. Цӕрӕнуӕттӕ сын радтой ногарӕзт 80-фатерон цӕрӕн хӕдзары, кӕцы арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Цӕрӕнуӕттӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты цӕрджыты ӕндӕр категоритӕн дӕр. 2002 азы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады стыр куыст бакодта фӕндӕгты арӕзтадыл. Цалцӕг ӕрцыдысты Уанелӕй кусджытӕм, Дзалабетӕ Синагурмӕ ӕмӕ Теделетмӕ, стӕй Хуыцъийӕ Мугутмӕ, Фӕзы ӕмӕ Тъунтъобеты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кодтой цалдӕр хиды. Синагуры хъӕуастӕу адӕм хызтысты доны, хиддӕрджын ӕвдист стъолбаджы вӕрд уыди, мӕ йӕ сӕртӕ хызтысты. Абоны-иу мах Синагуры сарӕзтам ӕртӕ хиды, ӕртӕ хиды. Кӕд уынын, боевой техникӕ дӕр хизы, уым се фсӕдтӕй уыдон, границӕ чи хъахъхъӕнынц, уыдон. Ӕртӕ полноценный хидджы сарӕзтам, мӕ около 30 километров фӕндӕгтӕ сарӕзтам. Афтӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Ацӕугӕ азы ма цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ нуазыны дон бауагътой, уый цухдзинад цы хъӕутӕ ӕййӕфтой, уыдонмӕ. Коммуналон службӕтӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектты дӕр. Уыдон нымӕцы Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады ӕмӕ дон асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кодтой 3 километры дӕрддзӕг фӕндаг. НДС бафыста ма 23 миллионмӕ 700 тысячи, НДФЛ бафыста миллион 480 тысячи, ма пенсионный отчисления бафыста миллион 200 тысяч. Вирмас жауыжы хайгуй кӕнӕн. Койсӕ бафыста миллион 506 тысяч, 320 тысяч НДФЛ, ма пенсионный отчисления 745 тысяч. Геннадий Борисович, главе ЖКХ района было указание, чтобы нуждающимся слоям населения техника ЖКХ представлялась для работы на безвозмездной основе. Абон ушы условиты не сты нӕма адӕм куыд нӕ бон офтӕ. Цадӕггай ӕггуырсы хъӕууон хӕдзарады къабаз дӕр фылдӕр кӕны цӕрджыты фосы нымӕц. Ивгъуыд азы ма ныссагътой 8 гектары картоф дӕр. Урожай был распределен по объектам здравоохранения, ветеранам Джавского района, малоимущим семьям района. Кроме того, заготовлен семенной материал для посадки на 2021 год. Ахуыры хайады куысты фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, администрацийы бюджетон фӕрӕзтӕй ахуырадон уагдӕттӕн кӕй самал чындӕуыд алыхуызон инвентар ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Куысты сын цы ныхдуртӕ ис, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕ районы хъӕуты ӕмӕ централон библиотекӕты фондтӕ ӕххӕст цӕуынц ног чингуытӕй. Культурӕйы къабазы кусджытӕ бирӕ мадзӕлттӕ аивтой пандемияйы фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ сын уӕддӕр бантыст цалдӕр культурон ӕмӕ спортивон мадзалы ауадзын. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннади банысан кодта, зӕгъгӕ, районы цӕуы ӕмбӕлон куыст цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр район аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕм здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард, банысан кодта Бекъойты Геннади. Кроме вашего плана, который на самом деле был исполнен почти что на 100%, мы с Андреем Валентиновичем не раз осуществляли инспекционные поездки по тем дорогам, которые были отремонтированы, положительно оценили этот момент. Инвестпрограмма да Жол районы объект районы Бодахам шоссе по строительству и по культурным объектам. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ма радзырдта ацы сын саразинаг цы ис, уыдон тыххӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Бадзырд дыууӕфарсон документтӕ банымайыны фӕдыл. Хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады чи нал кусы, уыдон сахъатдзинад сбӕлвырд кӕныны нысанӕн Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ сратификаци кодта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн бадзырд. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты хъуыддӕгты, Евразиаг интеграцийы ӕмӕ ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Тайсауты Хъазбег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бадзырд фадат ратдзӕн дыууӕ бӕстӕты кӕрӕдзи документтӕ банымайынӕн, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц ӕфсӕддонты сахъатдзинады факт. Целью соглашения является обеспечение и регулирование взаимного признания документов, подтверждающих факт установления инвалидности граждан Российской Федерации, ставших инвалидами вследствие ранения, контузия, увечья или заболевания, полученных в связи с прохождением службы на территории Республики Южная Осетия и уволенных из Министерства обороны и из Министерства внутренних дел Южной Осетии, Министерства обороны и Министерства внутренних дел Российской Федерации. В результате упомянутые лица по их выбору приобретают право на пенсионное обеспечение по законодательству либо Российской Федерации, либо Южной Осетии. Уӕрӕсейы Федерацийы ацы бадзырд у фыццаг дыууӕ бӕстӕйы дӕр документтӕ банымайыны фӕдыл, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц сахъатдзинад. Соглашение отвечает интересам Российской Федерации, направлено на развитие союзничества и интеграцию между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Бадзырд бафыст ӕрцыд 10 азмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн. Уый бафыст ӕрцыд 2012 азы ӕвддӕсӕм марты ӕмӕ куыд ӕххӕст цӕудзӕн, уымӕ Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй сӕ хъус дардзысты куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады, хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ. Хуссар Ирыстоны ӕрдыгӕй та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты, хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ. Дыууӕ бӕстӕты ӕрдыгӕй дӕр цӕстдарӕг органтӕ кӕрӕдзийӕн хъусын кӕндзысты сӕ паддзахадты архайӕг закъонады фӕдыл, кӕцытӕ ӕндавынц сахъатдзинад сфидар кӕнын ӕмӕ йӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстытыл. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Фервӕзын сӕ кодта зынгсирвӕзты уацарӕй. Ахӕм хъайтартыл мах ӕмбӕлӕм не рвылбонон царды. Сӕ иу милицийы кусӕг Коцты Азӕмӕт. Уый йӕхи удыл нӕ ахъуыды кӕнгӕйӕ фервӕзын кодта Джоталаны проспектыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары цы фатер басыгъд, уырдыгӕй ӕртӕ ӕнахъом сывӕллон ӕмӕ сӕ дадайы. 7 февралы райсомы 4 сахатыл Джиоты Аланы проспектыл бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары басыгъд иу фатер. Уый куы сыгъд, уӕд цӕрӕнуаты уыдысты 4 адӕймаджы, ӕртӕ ӕнахъом сывӕллоны ӕмӕ сӕ дада. Зынгсирвӕзты бынатмӕ ӕвӕстиатӕй фӕзындысты мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн оперативон къорды кусджытӕ, патрулон экипажы ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйтты кусджытӕ. Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй милицийы кусджытӕ дӕр ӕрӕвнӕлдтой зынгхуыссынгӕнджытӕн ӕххуысмӕ. Уыдыстӕм сменӕйы визионная дежурничество. ГУВД-на офта Ленин 130 корпус испожар. Сбортыстам машина, чидыстам бынатмӕ, баййӕфтам же МЧС машина, патрулӕй, патрултӕ, уымоны патрул, Сыбыры патрул. Ивылдӕ сӕ куыстытӕ кодтой, чи сарӕзта, чи сарӕзта. Мах дӕр бахызтыстӕм машинӕ. Куыст Азӕмӕт. Фыццаг уал амас костыстам, авалия сывӕллӕттӕ уыдысты балкъоны. Куыстол заман бохысти пожор шиподез дывиди, шихажорту шиподез мас бохыста. Ойто бохысти инна подезма. Валия сывӕллӕттӕм сӕмӕй фӕкостой. Умуны лӕппуты чысы йӕфтун дыууӕ МЧС-ы лӕппутӕ дӕр сӕ куыст кодтой. Сӕ фосмӕ болӕрттӕ сынабон камюцан Шулон камюцан Роскоротун, кам Луни. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Коцты Азӕмӕт баххуыс кодта зынджы уацары бахауджытӕн ӕмӕ сӕ фервӕзын кодта. Уый бирӕ нӕ фӕхъуыды кодта, ӕмӕ йӕ цардӕн кӕд тӕссаг уыд, уӕддӕр балыгъд ӕмӕ бахоста сыхӕгты дуар, цӕмӕй уыдоны балкъоныл бахиза ӕмӕ фервӕзын кӕна ӕртӕ ӕнахъом сывӕллон ӕмӕ сӕ дадайӕ. Азӕмӕт йӕхи хъайтарыл нӕ нымайы, уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бынаты ӕндӕр адӕймаг дӕр афтӕ сарӕзтаид. Зынгхуыссынгӕнджытӕн бантыст зынгсирвӕзт рӕстӕгыл ахуыссын кӕнын. Оперативон мадзӕлттӕ райсыны фӕстиуӕгӕн уымӕн нӕ уыд трагикон фӕстиуджытӕ ӕмӕ уды зиан никӕуыл ӕрцыд. Оттаты Алена, Гӕбӕраты Владимир, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Рынчынты бахъуыд Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕттӕм арвитын. Нӕ республикӕйы гемодиализы аппарат кӕй фехӕлдтой, ӕппӕрццагӕй бандӕвта рынчынты уавӕрыл. Ӕмӕ кӕд ӕвӕстиатӕй ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсауӕрц хӕйттӕ, уӕддӕр сӕ раивынӕн нырма хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ фадат нӕй. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науцхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Нӕ республикӕйы сӕйраг рынчындоны гемодиализы аппарат кӕй фехӕлд, уымӕ гӕсгӕ къуырийӕ фылдӕр ам нӕ хос кӕнынц рынчынтӕн. Афтӕмӕй 80 адӕймаджы бахъуыд Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕттӕм арвитын. Уыдон ахӕм сӕрмагонд аппаратмӕ ӕнӕмӕнгӕй баиу кӕнын фӕхъӕуы къуыри ӕртӕ хатты ӕмӕ уыцы процесс ахӕссы 45 сахаты. Оборудование вышло из строя чуть больше недели назад. В прошлый понедельник в районе 9 часов. Все пациенты в понедельник и во вторник были переправлены в Владикавказ. То есть сейчас опасаться за их жизнь уже нет основания. Они получают все диализ в разных центрах Владикавказа и Северной Осетии. И, к счастью, больных с острой почечной недостаточностью за это время не было. Хайады хистӕр Джиоты Мадинӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ гъӕдджын гемодиализ саразыны сӕйраг хӕстӕй сӕ иу хосгӕнӕн процесс сыгъдӕг донӕй ифтонг кӕнын, дон сыгъдӕггӕнӕн системӕ пайда кӕныны фӕстиуӕгӕн. Гемодиализы хайады фехӕлд дон бацӕттӕ кӕныны аппарат. Ӕнӕ ацы ифтонгадӕй нӕй гӕнӕн дон асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ уый та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ, цӕмӕй гемодиализ саразай. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ацы ифтонгад сцалцӕг кӕнынӕн ӕвӕстиатӕй балхӕдта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсауӕрц хӕйттӕ, фӕлӕ сӕ раивынӕн нырма фадат нӕй Транскамы фӕндаг ӕхгӕд кӕй у ӕмӕ уӕрӕсейаг специалисттӕн сӕ бон ӕрцӕуын кӕй нӕу, уый аххосӕй. Деталь, которая вышла из строя, а это насос нашей водоподготовки, не просто заказана, эта деталь уже поступила из Германии в Ростов. И была бы уже привезена, и наша водоподготовка починена, если бы из-за снегопада не была закрыта Транскавказская магистраль. Водоподготовка готовит нам воду дистиллированную, проводимость которой практически нулевая, ну, минимальная 4-5 микросименс на сантиметр. И без этой воды провести качественный диализ невозможно. Вообще невозможно без водоподготовки проводить процедуру гемодиализа. Йӕ уыргтӕ рӕстмӕ кӕмӕн нӕ кусынц, уыцы рынчынтӕн гемодиализ саразын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ. Токсикон буарадтӕй туг сыгъдӕг кӕнын фӕхъӕуы къуыри ӕртӕ хатты. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд организм фӕхъӕстӕ уыдзӕн ӕмӕ адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ мӕлгӕ дӕр акӕна. Джиоты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдоны ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы фӕндаг кӕй байгом уыдзӕн, уӕрӕсейаг специалисттӕ кӕй ӕрцӕудзысты ӕмӕ ифтонгад цалцӕг кӕй ӕрцӕудзӕн. Биазырты Стелла, Къоцты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзынӕн сын нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сабидон «Золотой ключик»-ы актон залы арӕзтадон куыстытӕ кӕд хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕкъуылымпы сты, уӕддӕр ныр сты фӕуынхъус. Уый фӕстӕ зал ифтонг ӕрцӕудзӕнис нырыккон аппаратурӕйӕ ӕмӕ ам бынат уыдзӕнис ӕрмӕст сабитӕн нӕ, фӕлӕ уазджытӕн дӕр. Иууыл фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕдӕм цӕуы, уыцы сабидӕттӕй сӕ иу «Золотой ключик»-ы кӕронмӕ фӕуд кӕны актон залы арӕзтад. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бахӕсмӕ гӕсгӕ фӕуын хъус у йӕ арӕзтад. Уымӕй уӕлдай ма ацы бонты сабидон ифтонг ӕрцыд концертон программӕтӕ уадзыны тыххӕй нырыккон оргаппаратурӕйӕ. Ныр ам ифтонг сты къулы фӕтӕн чи у, ахӕм проекторӕй, йӕ хъусынад бӕрзонд кӕмӕн у, ахӕм колонкӕйӕ, ноутбукӕй ӕмӕ ӕндӕр нырыккон музыкалон техникӕйӕ. Анатолий Ильич пообещал детям помочь с крышей. Министр образования Наталья Константиновна. Она тоже внесла свою лепту, пообещала нам. И мне сегодня очень приятно отметить, что все они свое обещание выполнили. Сабидоны къордты ис бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлтты рӕстӕджы бынӕттӕ нӕ фаг кодтой нӕдӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ нӕдӕр ныййарджытӕн. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнг хъуыд актон зал саразын. Сейчас более не менее садики открылись и нас чуть-чуть разгрузили. У нас 7 групп. На данный момент все равно у нас 214 детей. Музыкальный зал был у нас, но он, вы знаете как, был один вход, он не был приспособлен для музыкального зала. Там вообще никто не умещались, ни дети, ни родители. И поэтому мы решили потом сделать пристройку. Сабидоны сӕргълӕууӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм уавӕртӕ уыдон разӕнгард кӕнынц ноджы хуыздӕр бакусынмӕ. Ныр бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕндӕрхуызон. Фӕнд ма кӕнынц театралон номыртӕ сӕвӕрын дӕр. Егъау зал ӕмӕ бадӕн бынӕттӕ арӕзт ӕрцыдысты ахӕм хуызы, цӕмӕй ӕнцон фадат уой сценӕмӕкӕсджытӕн. В зале пока работы не заканчиваются, потому что впереди у нас еще много работы. Но какие работы? Какие работы? Вы знаете, сейчас самое главное для нас отопление. Отопление. Если у нас будет отопление, то мы уже на будущий год зимой тоже будем работать. Сейчас мы работаем в музыкальном зале с детьми, когда бывает тепло. Сабидоны сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ залы арӕзтад ныддаргъ, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ сӕйраджыдӕр арӕзт цӕуынц сабидонӕн йӕхи фӕрӕзтӕй. Куысты темптыл бандӕвта коронавирусы пандемия дӕр. Ныр ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцыдысты ӕмӕ сывӕллӕттӕн рауагъдон изӕр уагъд ӕрцӕудзӕн ног арӕзт залы. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Кастысты куыд зындгонд поэтты уацмыстӕ, афтӕ сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Национ музейы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм изӕртӕ уадзыны хъуыддаг фӕсивӕды разӕнгард кӕны мадӕлон ӕвзагыл фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл. Поэзийы изӕрӕй райгондӕй баззадысты куыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Мӕ хуссари, ӕрма хъӕрзыс дӕ цӕфтӕй, Ӕфхӕрдтӕ ды, зындзинӕдтӕй тыхсыс, Нӕма басур дӕ зӕрдӕйӕн йӕ цӕссыг, Фӕлӕ цӕрыс, хуыздӕр бонмӕ кӕсыс. Хъыгагӕн, коронавирусы пандемийы аххосӕй ахӕм поэзийы изӕртӕ арӕх уагъд нал цыдысты, загъта Зассеты Мираб. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, нырӕй фӕстӕмӕ поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ сӕ кӕсджытимӕ кӕй ӕмбӕлдзысты арӕхдӕр, банысан кодта уый. Поэзийы изӕры хайадисджытӕ кастысты куыд зындгонд поэтты уацмыстӕ, афтӕ сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта Анатолий, кӕцы бакаст Галанты Людмила ӕмӕ Сергей Есенины ӕмдзӕвгӕтӕ. Мы, ветераны, теперь уходим понемногу в ту страну, где тишь и благодать. Может быть, и скоро мне в дорогу бренные пожитки собирать. Милые березовые чащи, ты, земля, и вы, равнин пески, перед этим сонмом уходящих я не в силах скрыть мои тоски. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ фӕсивӕды хсӕн бирӕ нӕй йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, ахӕмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ арӕх фӕдзурынц, зӕгъгӕ, ацы хабар сӕфтмӕ кӕны нӕ ныры дуджы поэзи. Фӕлӕ ам цы ӕвзонг поэттӕ уыд, уыдоны курдиат дзурӕг у, хъуыддаг афтӕ кӕй нӕу. Цымӕ ма цы диссаг царды рыййафдзӕн мӕ адӕм сомбон? Ма мын фӕкӕн низ ды цагъды, цардфӕллад адӕмы абон. Тухи царды, хъизӕмары, низ ныппарахат нӕ бӕстыл. Хуссар Ир та зын уавӕры, цӕссыг байдзаг вӕй цӕстыл. Кӕронбӕттӕны Зассеты Мераб бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Кӕмӕн кувон, кӕмӕн фӕкӕнон табу, кӕй ӕрвон арм ӕрбаста кӕмтты мигъ. Куы фӕкалынц сӕ сыг сӕвиттон саби, Сӕуыл кӕуынц, мыййаг, кӕй фӕдӕ дих? Мадзалы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ азылдысты музейы ӕмӕ федтой, ам цы экспозицитӕ ис, уыдон. Джиоты Оксана, Коцты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 11 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.